više po cesti? Da. Kak to? Zec, pa vrati se dolje, nećeš ga gura tu. Vrati se dole ili ponovo. Pa ti god hoćeš, samo nemoj ga gurat. Kako to da luka više po cesti? Ne da mu se zna, ovdje sam mislio da je ovo samo malo makadama, a isti vrat koji će. Tako on to meni rekao. A ovo ispod je najbolji dio. Ovo je po travi ili ovo Travi, konačno po travi, vidi, A? Se može fino voziti. Pa da. Zec! Okreni se dole, jebate led! Evo je Igor! Ajde vamo, gore i ovda! Pomor favorita.